Volongkom Aji Karbi United Club along Karlitang Joysing Bey lapen Anima Ingtipi atum amen pen kechengsi Winter Badminton Tournament angdung kitipon. Labangso badminton tournament kibipon along Greater Volongkom Aji Press Club amaiphu Rovelson Kathar, kongchunbang Rustom Engleng atumsi chepatirpipon. Matijong niphai 19 pen niphai 20 an tournament padopon. Labangso badminton tournament kibipon along aluhi aman pen KAAC EM Madhuram Lekthe lapen abarim KAAC PWD Board Chairman Longki Bey, Bakalia Range Office ACF Harinath Ronghang, Bakalia Police Station SI Deka, abarim BDC Chairman Rupsing Terang, LRNA maiphu Sonji Tokbi atum chetongdun. Lapen kethe kiding atum chetongdun. Kechengsi anong-e chepalongpon lake Diphu team, Harmon Phangcho lapen Amrit Rongpi. Adunthu anong-e Howraghat team Birju Lekthe lapen Saurav Debnath atumsi chepalongpon. News Desk Report, TK News. Mane Karbi Anglong Press Club, Volongkom Aji aro President Secretary pen chenglok, songja pu atum lapen klembang atum lapen pini dak chetong rapet kadokave labangso khela nangkelangdun mate arni nangpidun akehai atum. Lasi neli ke thek pen itheve alam kani ke kangtung alam lo. Je pini kechengsi labangso badminton akhela sitame kecheng pen kejut pini an mesen pen chunponlonglo. Lasi labangso kejut along nangtum kadokave hirjume mate kecherap pachitu pensi pini labangso khela mesen pen chunponlo. Lake nelipo Karlitang Joysing Bey lapen nelipei Karlitang Anima Ingtipi, alanglitum amen pensi pini kapathu padoponlo. Lasi pini ke kechengsi lo. Lasi laso thakthak si aningkan sitame kepadopon veri aphansi neli mathaponlo. Lapen labangso along kadokave dak kethe kiding atum pini chetong rapet akehai atum lapen Karbi Anglong Press Club, Bokolia aro maiphu pen chenglok kongchunbang lapen klembang do-an sitame labangso along kaike kacherap kachikudun veri aphansi neli pen chunirilo lapen ningthelo. Lapen ke non badminton abang ke kechengsi lo, seta football abang ke biponbomlo. Si labangso badminton khela sitame aro aningkan nangkapadopon veri aphansi aro kadokave tama nangcherap kachikudun si ning chethelo. ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ KCS Volongkom Aji Bokolia KCS জোনৰ সম্পাদক ৰবিৰাম টকবি ডাঙৰীয়া, সমাজকৰ্মী কমল তেৰাং ডাঙৰীয়া, ভিন্ন টিমুং ডাঙৰীয়া আৰু ডেপুটি ৰেঞ্জাৰ ডাঙৰীয়াৰ লগতে আজি এই খেলৰ যোৱাকালিৰ পৰা আজি শেষলৈকে ৰেফাৰী আমাৰ মাজত উপস্থিত থকা ভক্তি কোচদাৰ, ভৱেশ গগৈ ডাঙৰীয়া আৰু দুই খেলৰ খেলুৱৈসকল আৰু এই খেলৰ উপস্থিত থকা সকলো বন্ধুসকল, দাদাসকল, আজি খুব ভাল লাগিছে। এই তেনেকুৱা এটা খেল আপোনালোকে যি আয়োজন কৰিব পাৰিছে, খুব ভাল লাগিছে। যোৱা বছৰ এইটো ঠাইতে এই বেডমিণ্টন খেল প্ৰতিযোগিতা ইয়াত হৈছিলে, সেই তেতিয়া মই আছিলোঁ আৰু এইবাৰ পুনৰ মই উপস্থিত হৈ মই নিজকে ধন্য অৰ্থাৎ গৌৰৱান্বিত কৰিছোঁ। আমি আমাৰ স্থায়ী ভাল জেগাত এটা আছিলে, কিন্তু সম্পূৰ্ণ নোহোৱাৰ কাৰণে আমি যিটো খেল, যিটো পাতিবলৈ যি অন্যান্য আমাৰ যিবিলাক খেল থাকে, সেই খেল পাতিবলৈ কাৰণে আমাৰ কিছু অসুবিধা আমি অনুভৱ কৰিছোঁ। আমাৰ ইয়াৰ স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় CEM sir doctor Tuliram ৰংহাং যিটো সপোন, যিটো sports culture develop কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে 26টা সমষ্টি, 26টা ঠাইত 10 কোটি, 10 কোটি টকাৰ ধাৰ্য কৰা হৈছিলে। তাৰে আমাৰ লাংফেৰতো এই ষ্টেডিয়াম ইতিমধ্যে শেষ হৈ যাব লাগিছিলে, কিন্তু কিছু কাম ৰৈ যোৱাৰ কাৰণে আমি তেনেকুৱা অলপ অসুবিধা আমি দেখিব পাইছোঁ। বেডমিণ্টন খেলা এই খেলটো নিজৰ শাৰীৰিকৰ কাৰণে বহুত মানে এটা ভাল। আমাৰ যিহেতু CM sir, তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ যিটো ক্ৰীড়াৰ ক্ষেত্ৰত আগবঢ়াবলৈ স্বাৰ্থত তেখেতে যথেষ্ট ৰাইজক উৎসাহ বঢ়াইছে। তেখেতেও এই বেডমিণ্টন খেলাটো মানে কি ক'ব, স্পৰ্টছৰ ভিতৰত একদম বহুত ভাল পায়। যি কাম নাথাকক কিয়, তেখেতে বেডমিণ্টন খেলাটো সময় দিয়ে। আমি সদায় চাব যাওঁ, ডিফুত আমাৰ ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম আছে, তেওঁলোকে সদায় খেলি থাকে। আমাৰ CM ছাৰৰ যিটো ধৰ্মপত্নী, CM ছাৰৰ মিছেছ কাজি তেৰণপি বাইদেউ, তেখেতেও এই বেডমিণ্টন খেলাটো বহুত ইণ্টাৰেষ্টেড। গতিকে আমাৰো ইয়াত এই নতুনকৈ উঠি অহা যি প্ৰজন্মসকলে হওক বা আমাৰ যি ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰসকলে হওক, নিজৰ শাৰীৰিকটো স্বাৱলম্বী কৰিবৰ কাৰণে এইবিলাক খেলটো খেলিব লাগে, সময় দিব পাৰিব লাগে। যিহেতু CM sir এখন ব্যস্তৰ মানুহ, 1 ঘণ্টা হ'লেও তেখেতে বেডমিণ্টনত তেখেতে সময় দিব পাৰে, আমিনো কিয় দিব নোৱাৰে? Di kalima, itum apor chipi nangji. Je itum abangke kekhela abangsi lang chot ti. Pathu ma pathu de, lake chok je dai lo. আমি হয় ৰাতিপুৱা সদায় প্ৰেক্টিচ কৰোঁ। 5টা বজাত উঠিম, 2 ঘণ্টা আমি প্ৰেক্টিচ কৰোঁ, অন্যান্য আমি ব্যায়াম কৰোঁ, বা বেলেগ বেলেগ জিম চিম তেনেকুৱা কৰোঁ, কিন্তু তাতকৈ ভাল বেডমিণ্টন খেলটো। আমাৰ একদম কমপ্লিট শাৰীৰিকটো পূৰা ইয়াৰ মানে কনচেনট্ৰেট হয়। গতিকে খেলৰ ভিতৰত আটাইতকৈ খেলৰ কাৰণে বেষ্ট আমাৰ এইটো হৈছে বেডমিণ্টন খেলা। গতিকে অহা বছৰ আমাৰ যিটো ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম, যিহেতু বকলীয়া স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন, তেওঁলোকে মোক সভাপতি হিচাপে, তেওঁলোকে এবাৰ মোক প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে বকলীয়া স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনক মোক দায়িত্ব দিছে। গতিকে আমাৰ যিটো বকলীয়া স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সটো শীঘ্ৰেই কমপ্লিট কৰাবলৈ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম। আৰু যিজন কণ্ট্ৰেক্টৰ, তেখেতক মই বাৰম্বাৰ কৈছোঁ যে সোনকালে কামটো কমপ্লিট কৰি দিয়ক। ৰাইজে চবে সেই স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সটো চাবলৈ বিচাৰি আছে। আমাৰ ৰামসিং টিপুং ছাৰ, তেখেতে সেই কামটো কৰিছিলে। এতিয়া বৰ্তমান যিটো কি ক'ব, কনফাৰেন্স হলটো, কনফাৰেন্স হল abangke tangpo, non asapso la sports jitu indoor stadium laso abang asapso dolang, labang patangji aphan non neli choningri thupo. Gotike monit pen abangke itum modale pathu pina. অহা বছৰ আমি ধুনীয়াকৈ তাত প্ৰতিযোগিতা এইটো আয়োজন কৰিম। আৰু ডেইলি আমি প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগে। আজি খেল, আজি ফাইনেল হৈ গ'ল, কালিৰ পৰা নিজিকিলে এইটো একো নহ'ব। সেইকাৰণে আজি তুমি বেডমিণ্টন মাৰি থাকোঁতে আমাৰ লংকিবি ডাঙৰীয়াৰ লগত এইটো আলোচনা হৈছে। ডিফুত যেনেকুৱা খেলে নহয়, একদম মানে আপল কেইটা নাথাকে, কিন্তু speed pick pick. সেইটো হৈছে কাৰণ তেওঁলোকে ডেইলি প্ৰেক্টিচ কৰে। আমাৰতো যেতিয়া খেল পাতিব, সেই তেতিয়াহে মানে কি ক'ব, খেলটো আৰম্ভ কৰি দিয়ে। কিন্তু নহয়, প্ৰেক্টিচ সদায় কৰিব লাগিব। সেইটো এটা নিজৰ ডিউটি হিচাপে প্ৰেক্টিচ কৰিলে নিশ্চয় আমি বহুত আগবাঢ়িব পাৰিম। Lasi lam jalo, ning arong pilo pini ilitum Longki Bey akehai, asarpi, asarbura, alanglitum amen pen labangso kepathu kebi pon, ilitum kachikimo lo, kachikimo lo, labang le, atu kavita kopai lo, si alangli ilitum aphan bangso pirthe pen nangkir tekang pusitame alanglitum ahirjume kaike ilitum longlopo, lapen alanglitum akardom sitame Hemphu Mukrang Bira Singja athengno hirjume hangpilo, jate alanglitum akardom sining angsong Arnam along an dun longji aphan ilitum hirjume hangpilo. Sita kadokave aphanta pini labangso final kepathu along apor nangchipidun thek apot, neli pini labangso final match kepathu ingpu piponlo, lapen ke neli puthot Diphu meeting dolang, lasi mo la trophy distribution akori, prize distribution akori ahut abangke alangli Longki Bey lapen CEM atum pado-ik nang, alanglitum ahin pensi la prize distribution abangke kuri pipo. Kadokave La place along kacherapdun abang aphan tame neli hoito Karbi Anglong Department Kerangki arni sitame an nelitum cherap ponnang, kemesen an abangke nelitum klem rapet dam rapet. Lalo, nanong labangso asai kedeng pon, department kedeng pon abang nelitum. Ani kan, ke, non laso pen laso pen, asai ta dopon ko, lapu do labangso amei along ke. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola block pen kehelo kilometer 7 Warprok pu arong along Matri Ghor mate oso chopathe asangpimar atum aphan pu panong ponsi hem kipi pon. Pinpur dam-e Warprok ke Nilip constituency keparlo Karbi atum hem rit kachokim lapen rong rup kaboche inglong arilo. Warprok kepale damji aphan kedam kevang katora thepi. Athe tovar keme kave ajok inglong arlok atovar lapen kanglit kangther atovar. La-an chot ta kalisi Warprok arong ke kedam kevang le kesung chot kali. Keso ki-un-e ahut jasemet ke so-arlo atum akeso oso chopathe ahut kesung kachetong nang hospital vantong thekthe ako arong kachevoi nang akesung kachetong aphai dopiklo. Lasi Mohon Hanse lahai theklongsi Matri Ghor pu amethang dobom ahem chepekdetsi keso ki-un-e atum aphan pekpondetlo. Labangso ahem along komatsi keso ki-un-e kedo ma chington damlonglo. Lapen keso ki-un-e do pulote Chokihola BPHC along birta nangpalesi kesodet atum aphan dawai kipiji lapen se kelang avarsai piponbomlo pusi hadak arat atum lapen Mohon Hanse penta pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Lapen labangso ahem along keso ki-un-e atum aphan do-an ta Chokihola BPHC achokomar Saitajit Bey alangli arpu ke BE asai keklembom abangphu kethedung kacherapdun ajoksi labangso Matri Ghor along keso pen kachington dam atum an aphan sita BPHC pensi se kelang avarsai longponlo. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Nikhap nikoi ani. Thangmiji Hanse ani chot ani lo. Laso pachetongsi ani kecho pen pensi pu dhonrap jirpi jirpo pen ani sang kecho si kehangsi chorapsar lo. Ana ningkan 2013 pen laso so amahang kethe. Penang an kesung ketong lo. Oke. Amahang kethe ka. Aningkan si pu neli po keso chedang operation lapu abang so alang amahang kethe. Hospital apo an si kesung ta chetong. Ningkan sirkep chok lasi la-an aningkan anta ini dono si pini. Neli sopo Thangmiji Hanse aphan bor matha pisi. Laso along an kimi kecho pachetongsi kadokave dhonrap jirpi jirpo aphan hangsi an esan cho-iklo. Warprok Hanse arong along Matri Ghor ke kepek ke kopuson pensi nangli kepeklo, labangso alam rat athengno than-ik tha te. Laso ahem abangke neli mahang kethe ke hadak lo. Ke non abang nelitum dodedetlo, neli pen neli po ta chevoi amatsi ahem khali lo. Komat dak Chokihola PHC inut chokomar Satyajit Bey pen eson son alam chethan pen rong asar aphan pini mesen avarsai do-ik mene pu kachingki chethan pen alangli ta nangrap amatsi, Matri Ghor pu isi a-scheme do. Laso scheme ponsi laso ahem abang neli hospital aphan asor aphansi senai detlo. Labangso ahem kekim ke nangli mena alongle lo ma mate koson ajat lo? Oh, neli mena alongle lo. Sarpi sarbura do-an ahutsi dak kekimpi. Kejor kali ke di? Kali, kali. Nangli donation si pi lo di? Donation pi. Mane chiri ko-an bak doji? Ini chiri hini bak doji. Patta kedo di? Patta do. Me di. Ahem kekim kadokave ta nangli kekim tang ahem si? Pidet. Pidet lo. To. Pipi lo nangli hadak posor ke? Posor hadak kove do, theso arong do. Non dak, non ma hadak kejor ke pisi labangso ahem nangli donate long ke pisi kejor ke mate isi avarsai lason avarsai nangli ke. Mane isi avarsai abangke dak mane heloving Chokihola PHC an kevangji abangke, oso chopathe tangka ko-an kedo kesung dokok, laso kangjinso ajoksi neli Laso ahem kipilo. Labangso ahem along kopipi a-facility dolo nangli than te? Facility ke latrine bathroom do, lang do, kitchen do. To. Itum Karbi Anglong along media sosar aphan an neli kardom pajir-iklo, kardom. Pini ahokpet abangke dak itum kadokave chetong nangkok alam abang lasi neli than ingtung abang lahelo. Je ilitum Karbi akhei angbong ansi ilitum, la non nelibong neliphan nangkehang alam ta lahelo je ilitum Karbi akhei along ke choche aphrang nyoje aphrang itum lapu itum Arnam arni aphan chethok chejir nangji pusi nelitum la Karbi aron ateng pen, abrim ateng pen nelitum la an mo pen soksang chirim-et pen aphi ke la sangkimi arnam pinangji pu amen pen nelitum sangkimi arnam piponlo lapen laso aphan ta pini amahang kethek arni pu nelitum laso arnam ahirjume hangpilo. Lasi neli ahin pen, neli ke nanglitum kadokave tang chini tahai po, neli ke, neli men ke Prodip Tisso, lapen neli ke ha Center Bazar Colony Constituency amonit, lasi neli alangliphan ba nelibong aphan kacherap chetoji aphan, ansi arnam ahirjume nangpidunji aphan, kepidunji aphansi neli pini arni arnam ardom pilo, lapen alangliphan ansi chopem chodam ta pamesen nang, lapen osomar akai hem boche aphan ansi ingtung, cheboche ingtung mesenji aphansi neli ahin pen ta alangliphan kam cherapji aphansi dak an neli kevang. Lasi kadokave nanglitum la tar media atum aphan ta chorolo, ansi la so alam angbong nanglitum nelitum aphan la ansi hirjume nangpidun pon nanglitum aphan kadokave aphan ta chorolo, kardom. Hangmiji Hanse mahang kethek arni katalon lapen an kimi kecho amei kepaman pon. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Nilip block arai kedo Mohon Hanse lapen Sangpi Jini Killingpi atum asopo akebisi Hangmiji Hanse ningkan 9 mahang kethek arni Matijong niphai 20 anerlo porphai 1 apor Sar Mohon Hanse amethang ahem along talon pon. Lapen pining 2022 aningkan hidi asok keklem kecheng pen non athe asang kelong pen aning arong chipisi an kimi kecho lapen sang kimi sitame minu mekan kedoji aphan Arnam along ahirjume chohang pon. Bangso amei along Mohon Hanse don rap chepho chero rong isi do-an chingrumsi mesen pen an kimi kecho lapen Hangmiji Hanse ningkan 9 kechok mahang kethek arni katalon ajaimek pachun pon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Pini dak Chokihola block Tobi arong Hanse hem, neli atum hem, neli ke Duar Bagori Deithor pensi neli kevang, neli pini dak Hangmiji, neli asopo Hangmiji asoso aphan pirthe vangdet pen puthot Hemphu aphan puthot lur matha lapen itum charchung arnam, arni vang arnam thok chir pungut bukan me-et lasi neli Duar Bagori neli Deithor pensi neli kevang, lasi itum ke hem si puriar silo. Lasi ning arong pen bangso so aphan pini ke bang akhei alam pen ke English alam pen birthday pulo, itum alam pen abang ke pirthe kevang arni lur matha pulo, lasi nening samjin pen itum non kecho kejun lapen ke alangtum jun neli atum Arnam chardom jitu arni kevang ahin pen lapen Hemphu puthe pithe ahin pen ta mesen me-et lasi non apor abang ke an kimi kecho pu angdeng ta hiri po hiri klem pon-etlo lapen ke hal pu alangli kurusar ahin pen sitame sang kimi arnam kipi lapen hem nathu peng arnam nathu sang kimi arnam kipi an sitame pini pleng pon chelo lasi neli ning ta arongpiklo lasi neli sora thak nening arong abang ke mo muneng nangkele ningkan ta sona thai ning arong longthu te pusi nening matha chorolo, kardom.